Suara aneh dari bawah tanah. Wow, ini monster besar. Sayang. Itu ayah. Kau di sana, sayang? Oh, bermain-main dengan toilet lagi. Tidak, aku tidak melakukannya. Oh, ayo. Saatnya tidur. Ayah, suara apa itu? Siapa itu malam-malam begini? Itu hantu! Apa yang terjadi? Ada hantu di dalam gedung. Tidak ada hantu di dunia ini, Dobby. Ayo kita lihat. Siapa yang berpura-pura jadi hantu? Pergilah! Tolong! Ternyata hanya kerbau. Itu sama sekali tidak lucu. Maaf, kami tidak bermaksud begitu. Kami mendengar suara aneh. Itu sangat menakutkan. Itu suaranya. Dobby, ayo ke sana. Ini rumah kerbau. Ayo kita masuk ke dalam. Sebelah sana. Suaranya dari sini. Dan di sini. Apa suaranya bergerak? Aku menemukannya. Bau apa itu? Kedengarannya seperti berasal dari pipa. Guk, aku Papion. Papion, kami butuh bantuanmu. Aku mengerti. Papion selalu punya cara. Kepala polisi Labrador. Apa yang bisa ku bantu? Ada sesuatu di dalam pipa. Aku ingin kau mencarinya di sana. Baiklah. Ini Little Pacerku. Little Pacer tidak takut kotor dan bekerja keras. Ini akan sangat membantu. Ada begitu banyak benda yang tersangkut di pipa. Hei, lihat, ada yang bergerak. Ayo ikuti. Tidak masalah. Ayo. Dapat. Dia
Kejar! Dia ke saluran pembuangan. Ayo, kita turun ke bawah. Sekarang Little Peser. Oh, aduh, ini bau. Ikan? Ini ikanku. Bagaimana bisa sampai di sini? Maafkan aku menjatuhkannya di toilet saat bermain di kamar mandi. Oh, astaga. Obrolan keselamatan kepala polisi Labrador. Anak-anak, toilet bukanlah mainan. Toilet terhubung ke pipa saluran pembuangan, dan ada banyak benda kotor di dalam pipa. Jadi jangan bermain-main dengan air di dalam toilet, dan jangan membuang sesuatu ke dalamnya. Hal itu akan menyumbat toilet dan menyebabkan masalah besar. Keamanan kereta api. Ayo, Bu, ayo berangkat. Kereta akan segera berangkat. Semua penumpang dipersilakan untuk naik. Dobby, koper besar apa ini yang kau bawa? Untuk perjalanan jauh seperti ini, tentu saja aku bawa banyak barang. Wow, pintu otomatis. Luar biasa. Hah? Dobby, kau baik-baik saja? Aku minta maaf. Sayang, berhenti berlari. Kereta akan berangkat. Semoga perjalananmu menyenangkan. Wow, indah sekali. Panas sekali. Akan segera tiba di stasiun Railway. Untuk turun. Berhenti. Aku bisa turun dan bermain. Wow, kue. Aku Mana yang harus kupilih? Ini. Aku ingin semuanya. Tunggu aku, kereta. Beruang kecil, kau di mana? Nyonya Beruang, ada apa? Kepala polisi Labrador, anakku berlarian di kereta dan sekarang hilang. Apa yang harus kulakukan? Tenang, Nyonya Beruang, kami akan membantumu menemukan beruang kecil. Apa yang harus kulakukan? Keretanya berangkat. Ibu. Mencari ibumu? Ikutlah denganku. Aku akan membantumu menemukan ibumu. Sungguh, terima kasih, Pak. Dia tertipu. Waduh. Pak, aku ingin makan kue. Setelah kita menemukan ibumu. Tapi aku sangat lapar. Aku mohon. Baiklah. Aku akan memberikanmu satu. Wow. Ayo makanlah. Kalau begitu, ayo kita cari ibumu. Kau pernah melihat anak ini? tidak. Pernahkah kau melihat anak ini? Tidak, belum lihat. Oh, Nona Kelinci, apa kau melihat beruang kecil? Oh, dia yang berlarian di kereta. Dan dia menjatuhkan piringku. Dia pergi ke sana. Maafkan aku, Nona Kelinci. Tuan Slot? Apa kau melihat beruang kecil? Iya, bagus. Di mana dia? dia baru saja turun. Oh tidak, dia ada di stasiun Rainforest. Kita harus naik kereta Ayo. kembali. Pak, aku mau lagi. Aku masih lapar. Kenapa kau makan banyak sekali? Sekarang ikutlah denganku. Aku tidak mau pergi bersamamu. Aku mencari ibu.
telah memikirkannya. Lepaskan dia! Oh, tidak, polisi! Ibu! Sayang, ibu sangat khawatir. Aku tidak akan berlarian lagi. Berhenti! Oh, tidak! Oh, di sana! Jangan dorong! Jangan dorong! Apa ini? Halo, kepala polisi Labrador. Tolong beri kami jalan! Hei, berhenti! Oh, tidak! Berhenti! Kenapa mereka tidak berhenti mengejarku? Aku harus ke sana. Jangan melangkahi garis keselamatan! Aku tidak mendengarkanmu. Lihat aku. Hampir saja. Itu sangat menakutkan. Obrolan keselamatan kepala polisi Labrador. Anak-anak, saat kalian naik kereta, harap berhati-hati. Saat kalian berada di peron, jangan melewati garis keselamatan. Kalian mungkin terjatuh atau terjepit di bawah kereta. Perhatikan langkahmu dan antri saat naik dan turun dari kereta ya. Jangan mendorong-dorong orang lain dan tetaplah dekat dengan orang tuamu. Dan jangan pernah berlarian atau turun dari kereta sendirian. Ingat itu baik-baik ya. Wuh! Siapa yang mengikutiku? Hei, berhenti! Oh tidak, Black Mamba berhasil lolos lagi. Kita harus menangkapnya sebelum dia menyakiti anak-anak yang lain. Akhirnya berhasil lolos dari polisi. Dah. Anak itu sendirian. Ini kesempatanku untuk membawanya. Enak sekali. Suara apa itu? Siapa itu? Aduh. Tuan Berang-Berang, ada sesuatu yang aneh di tumpukan tali itu. Biar kulihat. Nah, ini hanya tali biasa. Lihat. Terima kasih, Pak. Sama-sama. Kemana perginya tali itu? Aku akan menangkapmu. Suara aneh lagi. Siapa yang mengikutiku? Ayah, bisa kau mengajariku lompat tali? Oh, baiklah. Lagi. Ayah, luar biasa. Ups, talinya terlalu licin. Nah, mari kita pergi bermain sepak bola. Aku akan menangkapmu kali ini. Kepala polisi Labrador. Aku polisi. Tolong, ada yang mengikuti
apa? Jangan takut, kelinci kecil. Kami akan menjagamu. Ayo, kita periksa. Di sini tidak ada. Ini adalah jejak ular. Acuh. Apa ini? Ini adalah sisik Black Mamba. Ternyata mamba hitam yang mengikuti kelinci kecil. Itu dia lagi. Kali ini dia tidak akan lolos. Itu dia. Kelinci kecil, kami sudah melihat sekeliling. Tidak ada yang mengikutimu. Jangan khawatir, pulanglah ke rumah. Polisi tidak bisa menemukanku. Aku akan menangkapmu, nak. Ini jalan pulang yang lebih cepat. Tempat yang sempurna untuk menangkap anak itu. Jangan lari, kelinci kecil. Kau tidak bisa lari. Aku tidak berencana untuk kabur. Polisi. Kami sudah tahu siasatmu. Ini disebut memikat ular. Sudah ada cat semprotnya di tubuhmu. Kau tidak bisa lari. Kejar dia. Kau di sini. Catnya berhenti di sini. Kenapa ada cahaya di sini? Lihat, itu Black Mamba. Mereka menemukanku. Tidak ada yang bisa lari dariku. Obrolan keselamatan kepala polisi Labrador. Anak-anak, pergi keluar sendirian bisa berbahaya. Jika kau melihat seseorang mengikutimu, jangan panik. Tetaplah tenang dan segera lari ke tempat yang ramai dan minta bantuan. Ingat itu baik-baik ya. Monster laut yang bau. Wah. Aku mau juga. Enak sekali. Monster, sangat menakutkan. Kami dapat telepon. Seekor raksasa laut menyerang kapal. Ayo. Lihat aku, berputar, berputar, naik ke langit. Masuklah ke dalam semuanya. Jangan takut, Kapten Kerbau akan menjaga kalian tetap aman. Dia datang. Mari semuanya. Itu benar-benar monster laut. Ayo, selamatkan mereka. Awas. Jangan takut. Semuanya, pegangan yang erat. Papion, kami butuh bantuanmu. Mengerti? Lihat aku, hei. Papion selalu punya cara.
Ini aneh, dia pergi begitu saja. Dia sudah hilang. Coba aku lihat. Rubah kecil. Tangkap dia. Dobby! Tolong! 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 Papion, monster itu mengambil Dobby. Kita harus menyelamatkannya. Mengerti. Jangan makan aku. Aku bau dan aku tidak enak. Jangan makan aku. Jangan makan aku. Apa yang terjadi? Dobby, bertahanlah. Aku datang. Ya. Ini bau sekali. Lihat semua sampah ini di tubuhnya. Monster laut itu tidak bermaksud menyerang kita. Dia hanya mencoba untuk menyingkirkan sampah-sampah itu. Itu sebabnya dia menggunakanku sebagai handuk penggosok. Papion, tolong bantu monster ini. Serahkan padaku. Hei. Tada! Waktunya pertunjukan Little Wonton. Little Wonton, mode penyedot debu aktif. Tonton, tonton. Sampah terdeteksi. Mulai membersihkan. Tidak. Aku bukan sampah. Dobby, kapan terakhir kau mandi? Aku baru saja mandi bulan lalu. Hah? Itulah sebabnya Little Wonton mengira kau sampah. Little Wonton, ganti target. Tonton. Wah, bagus Little Wonton. Kau gurita raksasa. Lihat ini, dia terluka. Ini harus segera diobati. Kalau tidak, dia akan bertambah parah. Gurita raksasa yang malang. Kami janji tidak akan pernah membuang sampah ke laut lagi. Obrolan keselamatan kepala polisi Labrador. Anak-anak, membuang sampah ke laut itu bisa merusak ekosistem laut. Dan juga membahayakan kehidupan laut. Melindungi lingkungan dimulai dari kita sendiri. Panggilan telepon dari orang asing. Sayang, ibu mau ke pasar. Jangan buka pintu untuk siapapun ya. Dan jangan angkat telepon jika kau tidak tahu nomornya. Dadah. Siapa yang menelpon? Aku tidak tahu nomor ini. Harusnya aku tidak menjawabnya. Bagaimana kalau darurat? Halo, ini domba kecil. Oh, ini anak kecil. Halo, domba kecil. Apa orang tuamu ada di rumah? Mereka sedang keluar. Mereka tidak ada di rumah. Itu bagus. Siapa ini? Aku Paman Beruang, teman ibu dan ayahmu. Apa kau tidak ingat aku? Paman Beruang. Itu benar. Aku membeli kue untukmu. Wow, kue. Bisakah kau menunggu di luar? Aku akan segera ke sana. Oke, aku datang. Paman Beruang. Kau di sini. Ikutlah denganku. Oh, sayang, kau di mana? Sayang.
Hai, aku kepala polisi Labrador. Kepala polisi Labrador, anakku domba kecil hilang. Tolong bantu aku. Apa? Kami akan segera ke sana. Kepala polisi Labrador, putriku sedang bermain dengan tanah liat di sini, tapi dia menghilang saat aku kembali. Jangan khawatir, serahkan pada kami. Jendelanya terkunci dari dalam. Dan ruangannya terlihat baik-baik saja. Ada tanah liat di telepon. Sepertinya domba kecil yang mengangkat teleponnya. Papion, periksa nomor ini. Mengerti. Hei. Oh, tidak. Itu panggilan penipuan. Mungkin domba kecil tertipu oleh panggilan telepon. Coba lacak di mana lokasi nomor ini. Di sini, apartemen Rainbow. Ayo kita ke sana. Di mana orang jahat itu bersembunyi? Halo, pizzamu akan segera tiba. Pengiriman pizza. Aku punya ide yang bagus. Aku lapar sekali. Ada apa? Aku ucapkan selamat. Anda memenangkan kupon pizza gratis. Pizza gratis? Ini kesempatan terakhirmu. Jika kau tidak mau, pizza lezat ini akan diberikan pada orang yang beruntung berikutnya. Aku akan mengambilnya. Kamar 602 di apartemen Rainbow. Tolong cepat. Papion, apa kau siap? Aku siap. Pizza super lengket. Dia akan segera terjebak. Wow. Di sini. Pengiriman pizza. Ada di sini. Wow, pizzaku. Aku datang. Itu milikku. Ini milikku. Tidak, ini milikku. Milikku. Ini milikku. Berikan padaku. Lepaskan tanganmu. Ini milikku. Ini milikku. Hentikan. Hey. Polisi! Aku harus lari. Berhenti. Hey. Berhenti. Apa itu? Berhenti. Berhenti di sana. Hei, Minggir. Dobby. Berhenti. Kau tidak akan bisa menangkapku. Hei. Kau tidak bisa melompat ya. Sampai jumpa. Berhenti di situ. Dobby, Papion, gunakan super capture. Hei, ya, super capture. Pindah satu. Dobby terbang, ayo. Hei. Hei, kau belum makan pizzamu. Haha, tidak ada yang bisa lari dariku. Domba kecil, kau aman sekarang. Kami sudah menangkap penjahatnya. Aku tidak akan pernah menjawab panggilan orang asing lagi. Obrolan keselamatan kepala polisi Labrador. Anak-anak, jika kalian menerima telepon dari orang asing, jangan diangkat. Beritahu orang tua kalian. Jika kau menjawab telepon dari orang asing, jangan pernah mengatakan bahwa kau sedang sendirian dan jangan katakan apapun tentang dirimu. Atau orang jahat bisa saja menipumu. Polisi mengejar serigala jahat besar. Ayo pergi. Kakak, ini sangat berkabut. Kurasa kita harus pulang. Tidak, aku
yang bisa melihat apa yang kulakukan. Aku suka hari berkabut. Itu serigala! Hei, berhenti di sana! Kakak! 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 Seseorang! Tolong! Monyet kecil, apa yang terjadi? Kepala polisi Labrador! Seseorang menculik kakakku! Hah? Mereka ke arah mana? Ke arah sana! Kau jangan khawatir. Ayo, kita ke sana. Jalannya terbelah di sini. Kakak! Kau di mana? Awas! Berhenti! Apa itu tadi? Dan apa itu? Dan apa itu? Dan apa itu? Kalian baik-baik saja? Kami baik-baik saja. Aku tidak bisa melihat dengan baik di hari-hari berkabut. Aku tidak bisa melihat dengan baik. Aku melihat serigala mengendarai sepeda dengan seorang anak di belakangnya. Dan terlihat sangat Itu berbahaya. terlihat sangat berbahaya. Seharusnya kita tidak keluar di hari seperti ini. Benar, kita seharusnya tidak keluar. Tunggu. Kalian bilang melihat serigala? Ya, di sana. Ayo ke sana. Ayo pergi serigala besar. Ayo pergi serigala besar. Diam. Polisi tidak boleh mendengarmu. Hei, serigala! Berhenti! Oh tidak, polisi. Berhenti! Hei! Oh tidak! Berhenti! Serigala! Ini jalan menurun. Berhenti! Ada tebing di depan! Lihatlah ke depan! Hah, kau bohong. Hei, serigala! Tidak ada yang bisa kabur dariku! Hei! Tolong, tolong, seseorang tolong aku. Aku benci hari berkabut. Obrolan keselamatan kepala polisi Labrador.
Anak-anak, sulit untuk melihatmu pada hari-hari berkabut. Itu berarti kecelakaan lalu lintas bisa terjadi dengan mudah. Selain itu, pada hari berkabut, tetaplah berada di dalam rumah. Karena itu demi keselamatan dan kesehatan kalian. Ingat ini baik-baik ya. Sepeda motor hantu. Lampu hijau. Berhenti saat merah, jalan saat hijau. Apa itu? Tak seorang pun yang mengendarainya. Hai, aku kepala polisi Labrador. Kepala polisi Labrador, aku ditabrak motor hantu ketika mau nyebrang jalan tadi. Apa? Motor hantu? Kami akan segera ke sana. Di mana dia? Aku di sini. Hampir saja. Kita sangat beruntung memiliki cangkang yang keras. Tuan Terenggiling, kau yang menelpon polisi kan? Oh iya, aku ditabrak sepeda motor yang menerobos lampu merah. Dan kau tahu, tidak ada pengemudinya. Itu pasti motor hantu. Aku sangat takut. Aku takut. Motor hantu? Aku yakin ada yang tidak beres di sini. Jangan khawatir. Tidak ada kasus yang tidak bisa aku selesaikan. Sekarang, kita berpencar. Kita cari motornya dulu. Mengerti? Setiap kendaraan pasti meninggalkan jejak ketika lewat. Ada genangan air. Ini adalah jejak ban mobil. Dan ini adalah jejak ban sepeda motor. Aku menemukan petunjuknya. Pasti lewat sini. Ayo. Lihat ke sana. Tidak mungkin. Apa itu benar-benar hantu? Tidak ada yang namanya hantu. Di sana, dia masuk ke gang. Ayo kejar. Oh tidak. Dia tidak akan pergi jauh. Polisi! Tuan Kura-Kura, bisa kau bantu kami mengikuti sepeda motor itu? Tentu. Pegangan yang erat. Tuan Kura-Kura, apa kau yakin dapat menangkapnya? Tentu saja. Ayo, Raika! Pantatku sakit sekali. Di mana kita? Itu motor hantunya. Berhenti! Itu bunglon.
Awas! Wata! Aku benar-benar takut. Bunglon, kau melanggar peraturan lalu lintas. Untuk itu, kau ditahan. Obrolan keselamatan kepala polisi Labrador. Anak-anak, lampu lalu lintas adalah sinyal untuk mengatur lalu lintas. Lampu merah berarti berhenti. Lampu hijau berarti jalan. Dan lampu kuning berarti hati-hati. Baik pengemudi ataupun pejalan kaki, kau harus mematuhi lampu lalu lintas. Jika tidak, kau bisa mengalami kecelakaan lalu lintas. Harap diingat ya. Jangan bermain dengan semut. Ekskavator untuk menggali. Embernya bergerak. Rotinya bergerak juga. Kenapa semuanya bergerak? Rotiku. Aduh, sakit sekali. Ayam kecil, ada apa? Lenganku sakit. Hai, aku kepala polisi Labrador. Kepala polisi Labrador, tolong kami. Adikku digigit oleh rotinya. Apa? Digigit oleh rotinya? Kami akan segera ke sana. Semua makanan dan mainan bergerak sendiri. Lalu roti itu menggigit lengan adikku. Anak ayam kecil, di mana kau terluka? Di sini rasanya sakit. Oh, jadi itu benar. Roti berjalan dan menggigit orang. Hah, berhenti! Hah? Ini hanya roti biasa. Hah? Hati-hati dengan semut. Hah? Sepertinya anak ayam kecil digigit semut seperti ini. Sepertinya berbisa. Kita harus membawanya ke rumah sakit. Jangan gigit aku, semut. Kakak ayam. Sudah pergi. Banyak sekali bukit semut. Dari sini juga. Banyak sekali semutnya. Oh tidak, ayo lari. Mereka mengejar. Berhenti mengejar kami. Cepat naik. Kalian tidak bisa menangkap kami. Mereka masih mengejar. Ayo cepat. Ayo. Iya. Kalian sekarang tidak bisa mengejar. Wah, apa-apaan ini? Aku tidak percaya. Mereka datang. Lari. Aduh, kepala polisi Labrador. Apa yang harus kita lakukan? Aku akan telepon Papion untuk minta bantuan. Oh, tidak. Hah? Apa ini? Bau sekali. Papion, kami dikejar semut. Kami butuh bantuanmu. Semut. Oh, aku tahu harus apa. Aku akan segera ke sana.
Ayo lewat sini. Sekarang kalian tidak bisa mengejar. Kita semakin pendek. Oh tidak, mereka ada di sekitar kita. Mereka mencoba menggigitku. Papion selalu punya cara. Bom bau. Bukankah itu kaos kakiku? Ini bau sekali. Akhirnya kita aman. Papion, ke rumah sakit. Anak ayam kecil ini harus segera dirawat. Baiklah. Obrolan keselamatan kepala polisi Labrador. Anak-anak, kalian tidak boleh menyentuh semut atau terlalu dekat dengan bukit mereka. Beberapa semut berbisa, dan jika kalian digigit olehnya, maka akan membengkak dan bahkan membahayakan nyawa kalian. Ingat itu baik-baik ya.